Dimapur Zeliangrong Colony Ward 18 la BJP candidate Aphen Pamai pra koise, jodi tai ke jitai dise koile sobse puila widows khan ke uplift kuribo koise, aru youth empowerment nimite kam kuribo koise. Aru koise ki Zeliangrong Colony te solar street light aru police booth bi lagai dibo koise. Candidate declaration program te H Tovihoto IME, Advisor, Department of Tribal Affairs and Election bi kotha korise. Ahibi details sabo reporter Adona lode. Nagaland ULB election kuribole 6 dine bachi na ase, date 26 June te moikhan vote dalibo. Nagaland te 20 saal piche te ULB election aha tu ekdum jabardast. Etu ekta gorom hoi kena ja ase, aro yate aji Hornbill TV khan Zeliangrong Ram Colony te ahi na ase. Moikhan jana nisna etu Zeliangrong Bosti koi kena ahi thakise, kintu just recently olop age saal phale Zeliangrong Ram koi kena etia colony koi kena ase. Etia Zeliangrong Ram Colony khan nimite ekta transformation dikhi bole la ase. Yate Zeliangrong Ram Colony te duita candidate ase, ekta NDPP aro ekta BJP. Kun duijon laga mojote kun jitibo, tai ekjon tu transformation tu ani bole ase. Kile mane etia urban local bodies te gusi kena etu election bi kheli bole ase. Aro yate moi logote BJP laga candidate Aphen Pamai, tai bi aji tai laga declaration program bi thaki bole ase. Aro tai laga supporters khan bi yate ahi kena aji etu program thaki ase. Etu age te madam logote bi tai laga vision, this time ki laga vision loi na tai bi contest kuri bole ase. Etu ekta duita kotha kuribo. First of all, thank you, moikhan Hornbill TV khan ke join kuri dia karne. Etia Zeliangrong Ram Colony tu ekta bosti kuri na ahi thakise. Aro etia colony urban local body te gusi kena ekta transformation dikhibo pare bole laga chances ahi ase. To apni laga vision hoile bi etu Zeliangrong Ram Colony nimite ki prioritize, ki vision thaki kena apni this time etu ULB election tu contest kuri bole ase? Ami etu ULB election contest kura tu, ami jodi moi ke public support di kena jitai dise koile tu, moi la priority tu women and the widows. Etu colony te widow he bishi hoise. Aro tai khan bishi hard life struggle kuri kena ase. Etu dikhi kena moi ekla ghor te buhibo napara hoise. Etu pra, if I am elected to DMC, I can do something for the widows. Aro women empowerment. Aro moikhan la ward te, moikhan la colony te, drainage system, sanitation, or widening of the drains, aro hodai flood hoi kena thake. Etu khan sob para tak ami etu DMC la through pra para tak kam kuribole ami bhabna ase. Madam, apni la profession saise koile to apni ekta advocate ase. To kile ite advocate thaki kena bi apni kile ULB election te aro contest kuribole laga ulai ja, ki nimite etu apni ULB election bi kheli bole ase? Thank you for the question. Actually, moi civil and criminal lawyer thakise since 34 years now. To as an advocate, moi la kam kuribole la tu limited spheres thake. Hoile bi, if I'm elected to DMC, I can work more for the community and so for the society. Aro moi ekla advocate laga tu, I'm doing only for the few people, the clients who come to me, but if I'm elected to power in the civil, like in the DMC, I can do something for the society at large. That's the difference why I have opted to contest the election. Itya ULB election te alag alag political parties bi itya contest kuri ase. Aru apni khan tu national party ase, BJP khan tu. Judi apni yate Nagaland te BJP party khan majority ulabo parise itu ULB election te, ki advantages Nagaland manu apni khan la party logo pra dikhibo paribole laga jaga aro rasta tu ki ase? Yes, BJP is a national party which is directly linked to the center. To BJP pra ami khan, if we come up in majority, we can do more works than other political party. Besides us, there are parties who are contesting, but if we are in power, that is more BJP comes into power, we can get more connections with the state government as well as to the center. Because now at the moment, we have BJP government in the center. So through the center only, things can be worked out more faster and in a deeper way, so that the funds, whatever are to be meant for the municipal council, it will come through the direct government of India, that is from Delhi. So we opted and we hope that this party will come into power and then we can do mighty things than other political parties. Okay, last question, madam. Itya mohan Zeliangrong Ram Colony laga saise koile to ekta compact hoise itya to. To compact thaka laga opor te bi ekta transformation tu ki laga angle pra apni ani bole mon ase? This is a compact ward comprising of a huge population. The size is small, but population is very big. And it is consisting of various communities. This is mini India. Zeliangrong Ram Colony is comprised of the UP, from the Rajasthan, from Nagaland, from Assam, from Kolkata, West Bengal, UP, Maharashtra. All the states are here, living here in peace and harmony. So this compact, it is easier to work out together, and we are living peacefully in collaboration, as well as we are living together in unity and harmony. So this compact area is easier to tackle than a very big area where we can utilize our funds and pump in here to work more effectively for the community. Thank you so much for joining us. Thank you and wish you all the best. Itya moikhan yate itu candidate ase aro tai laga itya candidate declaration program bi jabole laga ase. Itya apni khan dikha nishina tai laga supporters khan bi ahina itu formal program bi jabo. To Hornbill TV bi apni khan itu alag alag candidates khan ke interact kuri kena tai khan laga vision bi apni khan ke dikhai dia nishina aji bi ekta declaration program laga itya moikhan itu shortly, briefly itya shuru hobole ase. Moikhan itya formal program tu sai lobo, ahibi. Dimapur Municipal Council te ward number 18 aji amar NK Gomai laga Mrs. Srimati Aphen Pamei apna khan osor te khara ase, election loribole ase. Tai kun ase, tai ki ase, tai ki kuri ahise, aro tai kiman responsibility bukhi kena ahise, etu toh ami koi nathakile bi apna khan sob jana laga ase. Utu time te DMC 2004 pra loi kena 2009 tok ama NK Gomai sahab aro tar maiki eki logote milai kena apna ward number 18 tu bukhi kena ahise, aro ward number 19, 18 ekla nohoi kena DMC te bi jug di kena ahise. Ami nijer madam ke jani ase, tai tu professional manu ase, advocate by profession, social worker ase, social activist ase, aro various social organization te leadership bi bukhise. Concern thaka manu ase, bosti laga, colony laga, nijer manu laga, aro Dimapur laga prominent citizen bi ase. Sob ekdam chinta thaka manu, concern thaka manu. Kineka bhal hoi jabo, amar manu khan ke kineka uplift kuribo, amar manu khan ke kineka develop kuribo, amar laga Dimapur tu etu para sundur kineka hobo, aro amar public laga welfare tu ami kineka iphale uphale para bisari kena ani kena ponchai dibo. Etu bhabna kora maiki aro enika leader ekta ase. Ami tu bishi khushi, ami para khushi, bishi khushi tu apna khan hobo lagibo. Apna laga hi didi ase, apna laga hi bhoni ase, apna laga hi leader ase, apna laga hi ama ase, apna laga hi sob kuch ase. Ami para khushi tu apna khan hobo lage. Ami aji etu declaration program te ahi kena amar Srimati Aphen, candidate for ward number 18, jun tu notun chehra nohoi, tai laga kam ami koi nisina ekta duita mention kuri dise, etu opor te tu apna khan hi jani ase. Aro ekbar khara kuri kena amar ward number 18 karne kam kuri dibo, amar Dimapur karne kam kuri dibo kade, tate nohobo ka manu kun ase? Etu para ama khan sob milai kena sabse bhal candidate amar party para tu tai ke, tai laga opor te saise, tai laga muk te saise, tai laga kam kuri aha laga history saise, tai laga credentials etu collect kurise, tai laga achievements sob collect kurise, hoi kena tai ke aji election te BJP ticket loi kena pathai ase. Etia amar ward te, amar colony te, amar bosti te Sob manu BJP nohobo pare, sob manu Congress nohobo pare, sob manu NDPP nohobo pare. Hoi, election laga niyam ase. Kisuman party ticket loi kena ahi khelibo. Etu tu niyam ase. Etu tu democracy ase. Etu tu democratic right ase. Constitutional provision ase. Thik ase. Kintu manu, candidate kun thik ase, kun ke dile ama khan laga kam hobo, kun manu ke amar laga kinti vote dile amar bosti karne bhal hobo, amar nijer karne bhal hobo, amar parivar karne bhal hobo, amar colony karne bhal hobo, etu hi important ase. Etu para ami, on my own behalf, I want to request the citizens, right thinking citizens of ward number 18, to kindly cast your vote in favor of Srimati Aphen Pamei. She is the right candidate and she will represent you, she will not let you down. Etu tu ami guarantee di ase, aru etu tu ami khub dangor biswas ase, aru Isor para bi ama khan mili kena ekta program kura tu, ama khan unite hoi kena, ama khan ekta hoi kena, ama candidate Aphen Pamei ke vote kuribo koa tu Isor bi tate ama khan logote saath dibo tu na. Etu para ama la request tu aji ahi kena etu jaga te punchise, apna khan laga maidan te ahise, apna khan ke etu request kuri ase ki apna khan sob 26th June te sob manu ulai kena, sob manu amar madam ke vote dibi bile etu apna khan sob ke request ase. Aro lastly, on behalf of the party, we want to wish all the very best to our contesting candidate, Srimati Aphen Pamei, in this ensuing election, and aro jiti kena bi aro etu jaga te hi ahi kena ama khan enika celebration kuribo bile etu bi Isor laga nam para etu bi apna khan sob ke janai ase. Etu din te bi ahi kena apna khan logote bhat sat khabo. Ami khan laga BJP la candidate, ami khan la ama, ami khan la didi ke kiman blessing dibole aise. BJP laga nam para sob ke thank you janai di ase. Bishi manu para koise, ami laga didi la ama Aphen la tu kobole alag eku nai. Notun nohoi, purana manu ase, party te hobi, colony te hobi, society te hobi, khali ami khan la Rongmai, Zeliangrong community nohoi kena purana manu ase. Ami khan sob taike jani ase, kinaka kam kuri kena ahise colony karne, kinaka colony ke mojbut kuribole ki kuri kena ahise, etu ami eku kobole nai, apni khan jani ase. Ami aji ete khara kura tu apni khan la ekta request, apni khan ke mangibole ahise. Delhi te BJP sarkar ase. Yate Nagaland te ami khan NDA alliance, gathbandhan sarkar. आप सबका मालूम है कि राजधानी में, देश की राजधानी में नरेंद्र मोदी की सरकार है और नागालैंड में हमारा भाजपा परिवार और NDPP alliance ase. Hoile bi etu seat te tu ami khan duita party bi ase, friendly contest ase. Hoile bi election tu election ase. Election tu election ase. Tai khan bi alag party bi tai khan la party ke jitabole koshish kuribo. Ami khan bi ami khan la party ke jitabole koshish kuribo. Apni khan ke ekta kobo mon ase. Delhi te Modi la sarkar, ete ami khan la BJP, napara la kam ami khan nokobo apni khan ke. Hoile bi ami khan la didi Aphen candidate ke jitai dile, ami khan eki logote scheme ki ase government la, etia Nagaland te scheme aha tu, etu alag party pra dia la nohoi de. Etu BJP government pra dia la ase. Apni khan ke gas dia la, chula, free gas stove, Ayushman Bharat card, health scheme la, apni khan ke Kisan Yojana, moina te 6000 pala, 3000 pai thakise hoile bi 6000 te uthai dise te. Etu sob kun di ase? Kun di ase? Kun di ase? Ami khan Didi Aphen ke jitai kena scheme bishi ahibole ase de. Ami misa koa nai. Napara la kam nokobo de. Ami khan mili kena Ward 18 ke ki kuribo lage? Rasta na, rasta banabo lage na, nala banabo lage na, education dibo lage na? Baba ama khan ke, bura buri khan ke, ki la side pra kinaka sabo? Party ami khan ekelote tayar kuribo. Policy making, strategy, itu lagi ase. Ami khan mili kena ward manu logote ami khan kam kuribo. Yate ami khan khali Naga manu nohoi kena, ami khan laga Bengali samaj khan ahi kena ase, Bengali parivar ahi kena ase, Muslim parivar ahi kena ase, Jain community pra ahi kena ase, Punjabi khan bi ase koa ase, mixed ase. Itu dikhi kena bishi khushi ase. Ami tate bi koise, alag alag tribe pra thakibo pare. Ami khan Naga khan tribe thaka nishina, ami khan la minority te bi alag alag kisim thakibo pare. Hoile bi ami khan sob ekta ase. Ami khan mili kena ami khan la BJP la candidate tu jitai dibo lagibo. Yate bishi manu najana khan pra, manu khan pra ki ki koi kena, misa misila koi kena, hosa bi bhabi thakibo pare. BJP party itu nohoi de. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas aur sabka prayas. Together with all, development with all. Eki logote jala party ase de. BJP tu khali political organization nohoi. Wo ek parivar hai. Itu khali organization nohoi. Itu hoile bi ekta culture ase. Apni khan ke bujai di ase. Manu khan BJP tu itu ase, itu ase, itu nohoi. Ami president ase, ami Christian ase, ami la minority president Marwari ase, Jain ase, ami laga OBC president Bihari ase. Alag alag jati loi kena ahi kena ami khan ekta family bana ase. Enaka boha nishina ami khan. Apni khan sob ke ami promise kuribo napare, hoile bi apni khan ke assurance di ase. 26 June te ami khan sob ghor pra ulai kena ami khan la Didi Aphen ke jitai dile, ami khan mili kena kam kuribo de. Bishi dangor kam kuribo ami khan mili kena. Ward 18 ke ekta kobo mon thaka tu, Delhi te Modi sarkar ase, state government te ami khan la advisor Tobio tu ase. Ward 18 te ami khan la Didi Aphen jitibo, etia la ward member hobo. Party te ami ase, ami khan milai kena, sob phini pra milai kena ami khan ward manu khan ke ki noponche, etu ponchabole ami khan koshish kuribo. Last te, ami khan laga new voters, nav matdata, etu ke koi. Notun voters age 18 poncha khan ke ami encourage kuribo mon ase de. Ami khan logote ekta right di kena ase, our adult franchise right. Notun voters khan, young yuva khan, 18 years poncha khan ke encourage kuribo mon ase. Ahibi, alchi nalagibi. Ghor ba ulai kena, apni ke ekta right dia tu apni 26 June te Didi Aphen ke dile, apni justice kurai ase de. आप न्याय कर रहा है। सभी को हम बोलना चाहता हूँ, 26 जून में जितने भी नव मतदाता वोटर्स है, घर में निकाल कर भाजपा का कैंडिडेट कमल में वोट देना। She has given lots of commitments to this locality and colony for the upgradation of this colony and bringing development to this area. But she could not fulfill in that occasion. But since she could not, she is seeking another chances this very election so that she accomplish all her promises given to the people of this colony. And I find that today, in such an occasion, that so many people have gathered here, let us forget all the past. Let us think for the future, coming up generation. And I pray and I hope that our sister Aphen will accomplish and fulfill her promises to all our people. And together, let us see that our colony also progress like others. As far as I'm concerned, what I have seen in Dimapur, our locality is situated in such a place in the midst of this Dimapur city. But unfortunately, I find that there's hardly any good leaders who have the vision for the future coming up generations. So at this juncture, I feel that our sister Aphen will be the right person to be chosen for the betterment of our colony. And that's what I hope and pray, that each and every one honestly and sincerely vote her on her behalf. जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं, हमारी कैंडिडेट जो वार्ड 18 से हैं, जो भाजपा की प्रत्याशी हैं, भाजपा की कैंडिडेट हैं, उनको समर्थन देने के लिए और इस म्युनिसिपल चुनाव में उनको जिता के हमें डीएमसी में पहुंचाना है। और इस सब के लिए आप लोगों का समर्थन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी जो कैंडिडेट दीदी अफेन है, ये आज से नहीं, ये भाजपा से जुड़ी हैं 1995 से। Since 1995, she is a party worker in BJP and she joined as the General Secretary for Dimapur district. So it reflects her character that she has been such a honest and dedicated party loyalist. And उस समय से इनका जो संपर्क रहा है, वो सिर्फ क्षेत्रीय नहीं, राष्ट्रीय लेवल पे भी अटल जी और सुषमा स्वराज जी के साथ भी इन्होंने काम किया है। उससे भी हम समझ सकते हैं कि इनका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस कितना गहरा होगा। इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसा हम हमेशा कहते हैं, BJP does not believe in dynastic politics. She was a cadre and a cadre since more than 30 years. और उनके इस लॉयल्टी को देखते हुए आज हमारे बीजेपी नागालैंड ने, हमारे सर बेंजामिन ने उनको वार्ड 18 से बीजेपी का टिकट दिया as a reward for her loyalty towards the party. और अब ये आप सबका दायित्व है कि उनको जिता के हमें इस चुनाव में आगे लेके जाना है। मैं ज़्यादा लंबा नहीं कहूँगा क्योंकि हमारे आगे भी स्पीकर्स हैं। मैं बस आपसे ये कहना चाहता हूँ दीदी के बारे में, वो एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, आप सभी के बीच में पली बढ़ी हैं। समाज सेवा के लिए उनको इंदिरा गांधी प्रियदर्शिनी अवार्ड 2013 में मिला और उन्होंने लॉ की पढ़ाई कर रखी है। She is a civil and criminal lawyer. और आप सभी जानते हैं कि पॉलिटिक्स में कानून की जानकारी होना कितना आवश्यक है। जो भी हमारा कैंडिडेट है, अगर वो कानून को अच्छी तरह जानता है, तो वो समाज का काम भी कानून के दायरे में रहकर पूर्ण रूप से करेगा। ये भी हमारे पूरा विश्वास है। Moi 1995 to 2002 BJP laga active official member thakise as a general secretary. Aro 2003 te Nagaland laga ekta public laga wave, public laga demand ekta aha karne NPF te join kurise. Join kura piche te ami mon di kena as a loyalist NPF te thakise, state laga vice president. Aro itu piche te NDPP aro BJP coalition government ase, alliance partner ase, itu pra tate NDPP te join kuri kena joa kali, joa maina tak ami NDPP la Central Executive Board member thakise. To ami election jabo koi kena as NDPP worker, loyalist, kam kuri kena thaka Central Executive Board member hua pra ami la hak ase koi kena moi ticket mangise. Moi ticket mangi kena thaka time te tate kiba ekta na pungcha, favoritism, asol deserving candidate ke na di kena dusra ke di dise. Etu pra moi ticket pa nai. Moi ticket na pa karne National Party BJP la ticket aji pai kena aji apni khan la ward number 18 laga candidate hoi kena etia khara ase de. Ami party chari kena khushi khushi pulai thaka nohoi. Moi ke ticket dise koile, moi do, moi manu ke na thokabo. Hoile ticket na pa pra, moi bi National Party loise. Manu koise, ticket na pai kena kile dusra party la ticket loise, koise. Ami bi, ami la nije laga decision lobole na pare naki? Pare to na? Ami bi public laga kam kuribo koi kena kiman sal pra rukhi kena thakise. Itu maina te moi election jabo koi kena aha nohoi to. 2017 pra aji tak, aji 8 sal hobole nisna time te ami ke election na jabo kobole tu kun bi rukhwabole na paribo. Manu koise, moi withdraw kurise, kura nai de. Gumra kuri kena moi la kotha phelaise, moi withdraw kura nai, ek din bi withdraw kura nai de. Itu pra ami itia, ami jinda khara kuri ase, BJP laga ward number 18 laga candidate hoi kena aji apni khan la samne te khara kura tu, moi apni khan karne kam kuri dibole mon ase. Itu colony tu sundur kam kuribole moi laga mon bitor te bishi homework ase. Aro ekta point te ami sob logote map mangibole mon ase. Apni sob logote moi map mangi ase. Jodi moi la mota DMC member time te na pungcha laga thakile, moi hosa pra mon bitor pra, ami khan family pra map mangi ase dei. Hoile bi, 15 sal hoi kena aha time te, Black topping Zeliangrong village te first to ani dise de. Etu moi laga mota DMC member hua thaka time te ase. Aro etia mota para kam kuri kena kunuba jaga te khotom nohoi na thakile, aro etia aro kuribole thakile, moi aji tu etu sob fulfill kuribole karne moi khara kuri ase de. Etu ki fulfill kuribo? Etu ward number 18 te ki dorkar ase, etu sai kena kam tu bhal para sundur kam kuri kena sob manu karne moi khara kuri ase de. Moi Srimati Aphian Pamai, apni khan laga worker kuribo. Apni khan ke request kuri ase, moi ke ki la kam te pathaise, moi etu kuri dibo. Etu ward development te moi kam kuribo, din rat kam kuribo. Aro ami kam kuribo, ekla para naparibo, apni khan sob la cooperation lage. Aro ami ke morom para etu bar ward number 18 para moi ke jitai dise koile Dimapur la map te, Dimapur la kam te, aro ward 18 la kam te mili kena kam kuri kena, ami laga members logote mili kena, aro BJP tu central government Delhi te government kuri kena bohi ase. Etu la line up kuri kena kam bishi kuri dibo koina moi la program te ase. Ami ekta state government laga party hoi kena aji ticket loise koile moi piche phale khara kuribo. Hoile bi aji moi national party la ticket loise, state government la bi lobo, aro main tu central government la modot loi kena kam tu dangor kuribo paribole moi sapna tu dikhi ase. Morom para moi ke etu dangor kam kuribole, bhal kam kuri dibole, moi ke mon dangor kurina ulabole karne apni khan la hat te ase. Moi ke jitai dibi. Aro morom para apni khan sob moi ke uthai dise, jitai dise koile, moi la commitments koi dibo. Bidhwa khan karne number one te hobo. Etu colony te, etu ward 18 te, kiman bhar ghor, ghor, ghor moi bira time te bidhwa bishi ase de. Etu khan dikhi kena moi la suku pani ulai. Etu para number one te bidhwa karne kam kuribo. Aro bura bura old age pension. Aro ami khan la community karne kuribo. Aro number two te self help group ke moi majbut kuri dibo. Self help group khali maiki nohoi. Juan chokra bi hobo, maiki bi hobo, baba khan bi hobo, bura buri bi hobo. Etu self help group moi apni khan ke majbut kuri dibo. Aro ekta moi dikhise, India tu hoile freedom of religion ase. Moi Christian ase, moi church te jai. Hindu ase, temple te jai. Muslim ase, mosque te jai. Na? Aro ami khan laga freedom of religion tu ami khan colony te olop bi disturbance na dibo. Aro ekta dangor kotha, ami khan Hindu manu karne moi ekta assurance dibo. Etu gate usor te mondir to bishi jaga to fencing usor te thaki kena ase. Etu laga temple to jaga olop lage. Etu para moi headquarter 3 corps tai khan logote central government logote kotha kuri kena etu jaga olop dangor kuri dibo. Khushi pai na napai? Aro masjid te pas bar namaz kuribole jai, hoi na nohoi? Etu ja time te masjid te kiba komti saman thakile moi pura pohonchai dibo. Ward 18 te rati hoile andhera hoi jai. To moi ke jitai dise koile solar street lighting moi dibo. Aro rati te business manu dukh pai jai, bhoi khai jai. Etu karne moi etu colony bitor te moi ke jitai dise koile police booth ani dibo. Mostly business community karne. Aro ekta to moi khan colony to hodai ban pani, ban pani na flood hoi thake. Pani alop girise koile bisna upor te uthi kena manu khan bohi thaka to dikhise. Aro rickshaw khan loi kena student khan loi jai. Etu moi nasabo. Etu hatabole karne nala tu olop dangor kuri kena nala tu sundur banai kena pani jabo para laga kuribole mon ase. Hoile bi etu nala dangor kurina moi kam kuribole to apni khan la cooperation lage. Apni la mati olop katibo koile moi ke problem na dibi de. Ami dangor nala banabo aha time te moi la mati na chubi koile to apni la ghor to hodai pani thakibo de. Ami ke cooperation dibo na nai? Aro moi school matric puri thaka time te etu la colony to rasta to sundur chapal juta lagabo napare. Kile mane ahi jaise koile gumboot hoi kena ahi jai. Mati mati letra hoi kena thake. Aro nok bon kuri na berai. Etia to iman sundur hoise na? Etu para bi aro sundur kuribole mon ase. Last te ekta, ami khan poila tu Zeliangrong village koi kena thakise. Etia Zeliangrong village pra village nohoi kena colony koi kena mati ase. Urban areas te colony he loi. Etu colony laga recognition to moi jitise koile recognition kuri dibo. To etu points para aro ki lage? Apni sabi, kuntu candidate ke apni chunaile apni karne labh hobo. Apni nije decision lobi. Central government pra, state government pra milai kena development ana to apni khushi pai na napai? Morom pra, moi la sundur nohoile bi, ami ke vote dibi. Moi la mon to bitor te to bishi sundur ase dei. Aro ekta, ama baba la tension to ki ase? Youth, bacha khan, chukra chukri khan, kotha na manile ama baba tu tension, chuku pani ulai kena ghor buhi thake. Hoi na nohoi? Etu pra Youth khan ke na pauribo moi. Youth khan ke ki pare, DMC la scheme te na paile bi, central scheme pra kiba ekta youth khan ke age bari bole moi program te rakhi kena ase. Ami sob itu kuribole paribole karne to 26 June te vote dibo lage. Ghor te gumai thakile to ami niche te bohi thakibo. Apni khan moi ke uthai dibi, apni khan ke loi kena eki lote birabo. Ketiaba Delhi te bi eki lot jabo. Ama khan aji tak Delhi na dikha bishi ase. Ami DMC member nohoile bi hodai sal te ama charta pasta tu Delhi te free trip loi jai de. Aro jitise gole khali ama khan nohoi, baba khan ke bi loi jabo. Baba khan to ama khan kam kuri thakibo, ghor te bohi kena alchi lagi thake na, Delhi te ekbar eki lote birabo de. Aro ama khan, nohole retired manu khan, olop dukh pai kena thaka khan, kiba jaga bi na dikhe, train bi na dikhe, flight te bi boha nai, enika tension thaka khan, free trip apni khan ke loi jai dibo. Aro sukra khan graduation hua piche te entrepreneurship course 3 mahina ami khan la through pra, moi la society, All India Society pra every year choita satta 3 mahina course free di thake, itu course bi moi free di dibo. Ami to Chief Minister nohoi, Prime Minister nohoi, napara la kotha to nakobo. Kile mane apni khan piche te moi ke kobo, itu din te apni enika koise nohoi kobo. Itu pra ami samne te moi kuribole para itu kam he kuribo koi kena apni khan ke assurance di ase. Morom pra apni khan itu 26 te itu mark, itu symbol te itu ki koi? Ki la phul koi? Kamal phul te apni khan la morom seal tu mari dibi, ami ke jitai dibi, ami kiman kurise, ami etia kiman koise, ami likhi kena rakhibo, apni khan ke loi kena age jabo koi kena apni khan ke sob request kuri ase.